Ur ssnḥ managu rad d-yack wass lli rad tzamrt ad tsiglt dar baba. Ar ittini ugayyu, irwas is ad ksɣ tikṣṣa d ɣul-inu, ttkklɣ f Ṛebbi ar cka a km siglɣ dar baba-m askka. Ya ugayyu, ur ssnḥ mennaw ugayyu a gik iḥkmn. Kuẓ isggwasn ayad ay ukan tṭlst tjmmaɛt-ad-nnk. Tggammit ad tzɛmt ula d aɣ lli tswalat ya usga. Nkki hati rmiɣ ay amalu. A km ihdu Ṛebbi a taẓrẓit. Hati tsfawt kullu s walln, tawid laxbar. Aw max nkki k ur rhiɣ. Wanna k suḍɣ a yid isɣr baba-m, tssnt ukan ma ka iga. Hati dalli ktiɣ ar ttrgigiɣ is da d ijjmɛa. Iga ukan bdda baba baba. Is iga ɣzn. Ini ukan ad tksuḍ immi-k lli k bdda iglin. Ar ak tmmala mani rad tawd mani mu ttawnt. Awa is trit lmeɛqul. Ya uɣnja ɣ kullu swan. Zund ukan baba-m zund immi. Ur gan ma ntḥalat ula ma dda tjmmaɛt. Iwa managu zatn a jaggi ḥ slimurn. Zrin tni tudert-nsn s mklli ran. Lawa nkni ar ḥ zzrzagn tinneḥ. Kra n tudert irzagn as tt-yad law taddrt. Ak kullu deg tudert-nneɣ tammen d ussan mimnin. Zuzdɣ. Zuzdɣ ay amalu ad qqnɣ allen-inu. Nnuẓmeɣ-tent, afeɣ tawargit-ad-nneɣ tga kullu tilawt. Fk-at ahli kmmi lxaṭer. Han iran tahl, iran tahl. Sul rad am skreɣ yat tmeɣra, lli rad addrn wul izrinin ula ɣ wul id-yuckanin. Rad am bnuɣ yat tgemmi. Uhu, ya ibergemmi. Naru gis agudi n tarwa. A kullu gnt ifrxin. Ifrxin, ifrxan. A kullu tftit tgemmi s rrksit ɣika. هكا وهك هاك. ها؟ ايوا. اوا نفولكي دار يمام. ساول. غادا يكان يغدي توكمت. ها؟ هاتي يكمت زوارة بابا فاد. راد اكمغ غير اغوز من مشي وضمش. ها؟ يلا. اسيدي ابو قلتل. يلا. لكم لهمك، اقرر. ياك ابي غراد. سيوت كادي تاويتي زيد، تقاورتي تيقليتات. سرحك تي عني الرغيف. هاتي ويغدي زيد هنا. والله بلا حراد وش كيغ الماكينة غويتو من ساقسة زرت هاتها. وكان يسربو والديك تزايتو وغيول. ايا سردون. الزوج زيد الدكا شواري اي السنفو. إما كيي، هنور كي كورو بلا شموتيت. إز كمي وتتريت التينيتي قجدراد. اي فلو قري ليه. غاري قابل ترسني تمشموش غوم الزوغ. والله هردي سرت كمي تايتوت. ساولا واسيليك. اي لي غتعيب تروان ميدن. طلي غيد وفروخ. عليني كاع اقري وغيول. وراك 30 جنس. السفلد وا السفلد. ادوري سوال تظالمت. ديويم اللي كيتنكفان غير بريد نوض دوار بلا تاوري. إما نكيلي لا لا سنت عيالين التقا. شليلي من كسودي تامنت، إغرا تبدرت يوي. يوي، سيدي سير كاز نايقا. إما يليك، أدوري سوينيات. نغدا، مرة ياد لي يارو باغو غا بلاطايا. أباغو؟ ياه. ياك تاروشت. تاروشت؟ أوا بالله اللا يلي هوان. إغا غور تفهم سلوق، أرقين فغار كان مزكيدة. أوا تزميطي يوكان يا باغو. تموت للضاغي تغلابت. أواش كي دا داك ملغ ما يفكان أرقان إتمزكيدة. أيواد. زايد. يلا. زايد. زايد. هاي، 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 هاي. هي تريتا هي تندرو. أقرا بشار. ها؟ ياك. شي بالله. ساورة تبليلكا. ساورة تبليلكا. إيه، تبليلكا، إيه. هاي، هاي، هاي. الله ورتي كيكي شتا وعكا. أيوا، أيوا. أيوا. أيوا، أيوا، أيوا. إيه، سايلة لي قرار الجار. بسم الله الرحمن الرحيم. سكر هاك تاروشت ديويس الدونيت. دورت، دورت. مازال ما داش الشهادة ولا كمين؟ Tskrt tabrrant, tkcmt taɣmart. Taẓrẓit, wa Taẓrẓit. Nɛam a baba. Ayi. Ayi. Llah iḥrq warraw iɣ tt tgit. Yak ar bdda ttiniɣ i yemma-m ad ur tḥidit i wussan n taruct. Ula tekkit ɣilli ikka s uɣaras. Manwa a baba? Amalu? Amalu ula lqarina. Ass-a ar ur sfldɣ i isman ɣ tgmmi-nu. Ula sar tɛmmrt d iskran ssuq. La ntta ula taruct-an lli gan innas. Lḥurma nk a baba uhuy. Had ik bḥra izɛm. Ayen dark isiggl. Daraɣ as-d ad lli tjlit. Ad d-ack ɣilad a kmmin isiggil. Hanna taɣwan ijla-as imi uqccab. A kmmin dar isiggl lmut. Kmmi ula ntta. Yallah. Aɣ nna wass-a gar lxlf. Waynna a baba. Ad ur tmjiḥit. Nɣd a km slaḥ inna ɣ ddu wakal. Yallah zayd ma ɣ tggant. Wakk wakk a baba. Ad gunḥ d ifullusn. Ad ak-d bɛda ḥiy lḥma tcttat. Tirmt bla xta. Yak. Nfḍr s lɣyar, nmnsi s lɣyar. Ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi. Yallah, fuɣ amnid-inu. Yallah. Blah lla illi hwan a waldi, ur kin ttafaɣ tgyurt sul d illi-s ubaɣu, abla iɣ rẓiɣ agayyu nkki ula nttat. Sul slaḥgaɣ ak aciban n lɛar, abaɣu ɣann izzumman. تبارك الله، تبارك الله. Lbeɛḍ n tikkal a yelli, ar iyi tesktayt ɣar cctarat n tgellint i yinna-m, a stt irḥem Ṛebbi. A stt irḥem Ṛebbi a baba. Manza thlli ad sidi taggt ammar ayad ɣ lliɣ. Ṛebbi a yelli yamr ɣ-cekkan. Yamr ula tizi ad lliɣ rad am iniɣ kra n tjemmaɛin lli ra km issefṛḥ. Tajmaɛt issefṛaḥn? Igan mit a baba? Irwas a yelli is d-yaẓ wass n tmeɣra-nm. Ujad, tḥeyyilt a tislit. Ṣṣaḥt, ṣṣaḥt a baba. Tqblt ad tallɣ Amalu? Lmrad ula ma duru. Nbdr Ṛebbi d lmalayka-ns. Ma ibdr uṣbiḥ a nata? Ima tentaɣ wad mu trit ay tsahlt a baba. Iwis n ɛmmi-m Belɛid. Ma gis tnnit? Argaz d nnṣ. D wawal ufella, nekki ɣwan ad am riɣ. Wakk wakk a baba. Trit ay tjlut tudert-inu? Asekkir-ns ula tirrukza-ns. Naqs taqqurt. Ad am sul sfldeɣ. Mac aynna? Mac mit? Max ma stt yaɣn? Kull wa ituḍwar ar gis addrn ɣir afulki. Is laḥqq ɣir ijja? Iyyih, ijja. Illi-s n tiɛzza tamddakklt-inu. Afulki n ddunit kullu nttat aɣ d-imun. Amma lḥract, ad ur tsaqsa, tbark Llah. Ḥaqqan inna muḥal ijju gis sul tanlm ad tẓrt udm-ns ula iwrzan-ns. Aynna ḥnna n waynna, nekki lli gik ur yurun amya. Hiyya kiyya waldik, is ka tsmunt alln-nk d wakal, ar tstayt ɣ is tism middn. Zayd ujad lfḍur. Twaɛdt tibḥirt, tawit gis kra lxḍrt ma ntgga imkli. Tadggwat, hati rad d-ack iwis n ɛmmi ma isiggl. Yallah, nkr ssun tibḥirt-an. Tgt ɣ ugayyu-nk tadggwat-ad, is ra nddu ad ak-tt-in-sigglɣ. Wac ur akka bɛda nssn ma giɣ akka lfḍur-a? A gis nḍur tfḍrt. Ɣassad ula imal. Yallah, ffuɣ lgddam-inu. Hay, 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 hay. Ar fell-at ikkat s iɣrab. La, la, la. Ɣwad tslft illi-s ubaɣuɣ. Awa ɣir nekki nɣd nttat. Tifawin n ufulki. Tifawin n lehna. Matta tamatart ad illan f udm-nm? Amma kiyyi. Ma iɣn udm-nk uki-d ɣad n ṣṣbaḥ? Hay, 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 hay. Ma sul ɣid tskart a bu ifadn ad? Aywa, yallah. Lkm tawuri-nk. Yallah. Mad as ur ɣi tlahit a tawuri? Ha? Yallah, lkem lhemm-nnem. Yallah. Yallah, yallah, azzel a Fasi. Azelmaḍ. A Fasi. Azelmaḍ. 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 A Fasi. Azelmaḍ. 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 Allah. Yallah, a Fasi. Azelmaḍ. A Fasi. Sir. Squrr-itent gigi. Agad ixcen iẓri-nnek, ay abaɣu. Imma kemmi ca illah, a taruct. Allah ḥeqq bu timɣarin, iɣ kullu gad zud kemmi. Sir, a tasra, awd mu ufellul. Nṣebbeḥ f Ṛebbi d lmalayka, sul nṣebbeḥ f uqejjun-nnem a tahra. Sir, a k-iqḍeɛ Ṛebbi. Sir, a meɛguza, a ikeccuḍ n jahennama. A tawukt i iɣerman. Sir, ibabba fell-ak isxeḍ. A kem-in-yasi Ṛebbi. Tamaxirt, ha tiɣawsiwin ar tɣusant. Wah, wah, wah. Ha limuṛ ar tastwant. Nzuyd lkursi i thiḍurt. Nsbadl taddwat s stylo. Ibadl lkaɣḍ n sskwar ig rrujistr. Ad yawi Ṛebbi sstr. Ad isahl Ṛebbi ɣ kra n twuri issefraḥn ma nskar. Kra n lbiɛ, kra n rrehn, neɣ d kra n tmeɣra, neɣ d akk kra ur nurẓem. بسم الله مجراها ومرساها. Iɣ akk bahra tra fella, ig lḥal kra n tmeɣra, ma ɣ a icetta bnadem ifullusn. Sul ibelday, ɛerrcnin tiqqar s igenna ha! Aw ma d ak ẓiḍren ɣ lḥal tadni nlkem. Awa ɣ d Ṛebbi a giɣ ira ɣikad. Nṛḍa s warra-ns. Iɣ d afgan, ad as giɣ isamḥ Ṛebbi. Ur jjun d Ṛebbi isken ma ircen ɣ lxalayq-nnes. Ur sman tagat skren ayt dar-nneɣ, ar d giɣ tacka nekkni. Tagat? Tagat is tgan, gin-tt iɣ ula nekkni. Ggammin ad ilin ɣ lehna. Ya Laṭif, ur inna yan sna ya mari wayaḍ. Gnaɣ nekkni ɣ tammara. Anata ɣ win is ra nẓḥurrun tudert-nneɣ. Awa ya ɣ ufus n Ṛebbi. Nekkni nga ɣar igigiln. Ki immut-ak baba-k, nekki tmmut-iyi yemmi. A wellah mi k issn ma iskar abla nettni. Lɛecret-nneɣ wi, tuft lmut. A Ṛebbi ma xatt nutawi lmut nettni nit. Nnan willi zrinin, gar afecku, ur a ittṛezza. Iɣ tnnit gar afecku. Wah! Wah! Is ihenna lḥal? Lbuhari? Ih, nttan ayad. Tluḥ mn lgit i nneṣ. Nneṣ? Allah ma qqar gig tlwaḥ nneṣ kraygat ass. Ur sar tkemmel s irkanan lli trbit. Ini ɣir a Lbuhari ma d ak ikksen ad ur tessirit. Ɣikad as ufiɣ lxaṭer-inu. Ur d irkan n tixsi ay iceqqan. Irkan n wul ay gan amrun. Hrub a lḥelluf. Irɣud-ak Ṛebbi a Lbuhari. Mqqar d irkan lli tusit f tixsi-nk, taḍsa ujjut n uɣbaɣ imi-nk. Ma d awen taxxut i d aɣ isṭirn a midden ɣusnin, ha? Ur fell-ak ixfa yat a Lbuhari. Ssent ukan ma d aɣ igan taẓẓit wanɣa, abla ɣ wili aɣ nit yurun. Ur yadran lxir i guyas ula ran-aɣ-t. Mamnk as trit wanna mu tga inna zzayna, ig baba-s jjamɛ ifejjij ar iṭṭṣa. Aha, ɣaylli s nenna. Irkan lɛaql d wul ay srfufun. Imma win tixsi, lliɣ asn ukan asafar. Akk akk ur ihul yan ilsan lmelfli ɣ lḥrir. Ur nsa ntaggat is iɛmmer s lxir. Hrub a lḥelluf. Iga kullu wawal-nnek ṣṣaḥt a lbuhali. Ɣzar. Iɣzar lbuhali, iɣzar. Wellah ar ani tessendam. Mad aw daɣ skren id waccan i ifqirn, ha? Tin ɣaṣṣad akk ur tla safar. Immi s akk tumen ayd itteggel ar tmeddakkelt-nnes. Ula nekki, iggul baba-s ar istalib iɣlalan i wis n ɛemmi. Sul ɣaṣṣad. Ad aɣ iḥfeḍ Ṛebbi. Kullu-tn ɣaṣṣad ad ummen ad awn gin agri, ha? Awa xtad ay igan tamatat iṣḥan n tṣemmir. Ur jud mec uckan id waccan, alliɣ ttafqen fgar. Sul cuckan awen-t-id ɣ yan wass. Ih. Hrub a lḥelluf. Sul ɣaṣṣad ad mcuckan fad aɣ helken tudert-nneɣ. Imma wanna iẓḍarn a ken ifukku. Ma s tennam rad tig watig-ns, ha? Tanna f lli nurẓem imi-ns, tga tins. Ur gis la ɣikad, wala ɣikan. Ur gis la ɣikad, wala ɣikelli. Afukku illa, mac atig-ns icqa. Init ihelli. Ma t-igan? Riɣ giwn kud nna tahlem tarum, ad tarum yan birkan. Neɣ d yat birkan zund nikki. Hrub a lḥelluf, is helli d nferrej. Imma tigigat, iɣ akun ka ttannayɣ tellam d lexwaṭir-nnun. Awa, ittiyad, ad awen mlɣ afessay manik a iga. Init-id ɣin. Aḍu. Is tram afukku? Awa ṣebrat i waḍu. Tḥadam-iyi-d. Neɣ d Allah. Ur ḥurma. Mḥend! Wa Mḥend! Is a wa ɣ tellid? Mad a gma iqqran s Mḥend iḥfan bla ssi? Kcem-d a ma isduqqurn. Mḥend! Wa Mḥend! Ah, lalla Zayna, kemmin aya? Nniɣ-an i tleqqelt n ṣṣwab ad ur ad tga bla tinnem. Ma s tennid a Mḥend? Nniɣ-am a lalla Zayna ma ira lxaṭer. Awa, nniɣ, is ka nniɣ tadeggat-ad, ha nḥtajjaɣ-k. Iyyih a lalla Zayna, hayyi, ujadɣ. Ma iga lḥal? Kra n lbiɛ neɣ d rrehn? Uhu, ur igi lḥal lbiɛ ula rrehn, litihala ig lḥal. Mbarek Umesɛud. Awa tufit sul a lalla Zayna neɣ d is kem yufa? Ad naf aman ɣ ifadden-nnek, ncallah. Hati amalu yiwi ar ad testahlɣ. Yak? Hiya yumer-asen sul Rebbi ad munent ad tẓerẓit. Awa Mbarek Umesɛud daɣ. Mbarek Ulmadani, a Rebbi mel-iyi man lɛadl tgit ki. Laḥ-as kullu tifrxi tɛeggi n ddunit, abla taẓerẓit. Rad as-stahlɣ i Ijja, illi-s n Tiɛezza tameddakkelt-inu. Izd? Awa mezyan. Ay saɛd Rebbi a lalla Zayna. Ad ur tettut, han tact tgemmi n Tiɛezza. Han ɣinna ɣ ra nṣḍer nnkaḥ, iɣ t-inna Rebbi. Ɣar thenna a lalla Zayna. Akka ẓẓalɣ lɛaṣr ha-yin darun. Yak lla ifullusen? Ih, zi ifullusen helli. Hati tameɣra mu ntḥiyyal. Aq, iɣ llan ifullusen iẓḍar ad akk issiki bnadem lɛaṣr. Aq, ssikit neɣ tẓult. Nekki lkem-iyi-n helli s tgemmi n Tiɛezza, a ur tmaṭelt. Awa ha-yi ddiɣ, a k-iɛawen Rebbi. Ɣar thnna a lalla Zayna. Awr ad daɣ izrrd bnadm tadggwat-a. Ifullusn ibldayy ɛrrsnin tiqqar s ignna ɣikka. Wak, wak, ay muslmn Rbbi, inɣa-yi sul wacca d ifqqirn. Durt a tadurt ula km ittiliḥ. Inna-k a smussɣ akuray-ad-inu, afɣ km-inn gis. Ziɣ d kmmi ɣar zi n tɣllabt ad tgit. Trit a yi tnɣt ay abaɣuɣ? Trit a gigi thnnat? Awa hati nkki dik aya. Ack-id ad ak-mlaɣ. Aywa, zayd, zayd, aywa, zayd. Zayd. Matta taskrbt a Dawi? Zayd. Balak. La ḥawl kullu mani ɣ tmaɣm a bnayma n lmḥal-inu. Ha waxt ad igan ssuq izwarn s Mbark ak ur nasawlk. Wah, tawuri izwarn tbda s lgirra? Ɣzzifn bahra ifassn-ns. Ha? Giɣ nna tffuɣaɣ yut-iyi s ukuray ɣ uqllal. Ha? Sawl ay aciban n lɛar. Ad ur ttinit aciban, a taruct. Ha, tirzi n rra, a wa nfulki, max kmmi laḥ-am kullu ma gud tffuɣt, aylliɣ rad nqqrɣ nkki? Imma kiyyi, laḥ-ak kullu ma nagud sduqqurt, aylliɣ rad ffuɣaɣ nkki? Wa ḥqq Rbbi ar aɣ thulm, tmmaɣm ɣid f urdamya. Kcm iza adda jamɛ, hati zɛma ṭṭafd lɛaql-nk, wah. Yak, hiya nkki ur ṭṭafaɣ lɛaql. Ha? Ntta ka t-iṭṭafn. Uhu ya ta lalla Zayna, nkk a t ur iṭṭafn. Ula s ar tffɣt. Awa hayyi ftiɣ. Hakin, hanniɣ nn ur tuckit luqt lli nskr, tɛddat f ixf-nnek. Sthnnaɣ-km. Zayd ka. Ay, tasṭaṭṭa. Ay! Ḥggr-ak a wdda adda jamɛ. Inna lillahi. Zayd, bismillah adda jamɛ. Bismillah. Fiɣ-ak lɛahd n Rbbi a Ssi Mḥend, am la d-isaɣ ur tfukkit. Asarim i ssefra ssiɣ ixsan-ns ɣaṣṣad. Gawr adda jamɛ, gawr. Ɣadi tssnt-iyi. Nɛl a wa iblis adda jamɛ. Ar tɛawant s imikk n ṣṣbr. Iblis, is a ittanfɛ i ɣinna ɣ iẓra mɛguzan. Kra n ṣṣbr ur illa, a wa nfulki. Ha? Ar ka aɣ ttaḍrnt tfqqirin. Wa bellah lla illi hwan. A baba-s nekk. Aha adda jamɛ, wah, qati nekkin ayad. Samḥ-iyi a wa. Akka ẓriɣ tacca n tfqqirin, ar kullu srit nukmu ddunit. Tuɣa yan adda jamɛ ar tẓallat. Mad ak-d-igan ukan aḍar s dari? Iha wa, dark imil ad twats. Wellah ar ttuɣ mas d-uckiɣ, ula mani d-kkiɣ. Ɛaqd adda jamɛ. Yak ur a tezzenzt kra, neɣ d a trhnt kra? Ma rad awa zzenzeɣ ula ma rad rhneɣ ula kiyyi, litihal as d-uckiɣ. Hak, ḥra s tjjut srsit adda jamɛ. Ḥra tufit ma k-ixaṣṣan. Tamɣart ma fell-ak itɛemmarn. Mad ag ma rad tg tsɛdit-ad? Awa sidi ufiɣ-k-in tnuflt. Max nekki lliɣ sul ɣ uzmz n litihal. Wa nekki ifl-iyi ukabar ma ur ckkayat. Is bḥra fell-as tlkmt adda jamɛ? Max tekkist lfayt ɣ ixf-nnek? Zud kiyyi d amwirwa. Ḥra kullu tsswit lɛaql-nnek. Ad ak-ijaza Ṛebbi s ufulki. Wellah ar gigi tdid taḍsa. Meqqar gigi ur illa uzemz-ns. Illa rad ffɣ yiwis n ɛemmi-s Belɛid. Iɣ t-inna Ṛebbi. Awa sidi, ikemmel Ṛebbi s wafulki. Manakw iza illa lferḥ-ad iɣ t-inna Ṛebbi? Ɣass-ad sul. Akka tezri tẓallit n lɛaṣr, tilit n dari ɣ tgemmi. Ad yadli s rkur teqqleɣ. Wakk, wakk adda jamɛ. Tadggwat-ad nit lli ur yaggugn. Wah, max ur iga azekka? Qati tella yat tmeɣra yaḍnin dar lalla Zayna ɣ luqt-ad nit? Kra uzekka ad as ur sfeldeɣ. Nniɣ-ak iɣ zrint takzin an dari tilit, an dari tilit. Neɣ d a nẓer ma nskar. Ḥeqqan kiyyi ur ta tssent, yak? Mad a wddi ra sul gik ssneɣ uggar n ɣika? Ṣaf adda jamɛ, ɣar thenna. Nniɣ. Awa, awn tasi wawal. Ak ihenna Ṛebbi. Awa ha tammara s igudin. Waynni mayd zayɣ nkki usiɣ-t ɣ lliɣ tẓẓay. Ckrɣ-ak, tḥmdɣ-ak a Sidi Ṛebbi. Ḍalbɣ-ak yat tmɣra, tsahlt-iyi-d ɣ snat. Jmaffu. Ad aɣ ijjawn bnadm ifullusn. Sul ibelday. Ɛrcnin tiqqarsi gnna ha. Ad fukkuɣ d win zayna, slaḥqɣ-asn win d ajamɛ. Aywa, kr gddam-inu. Srbi. Aylliɣ a tskalt han mddn ar saɣ tqql. Ɛmmi, wa tmdit-id akk amin taggurt. Qa tamatart n lfrḥ. Ha tadla n Buqsas. Aḥ, lḥbaq. Tamatart n lfrḥ. Ay ḥukku Ṛebbi Buqsas f imyan lli yaddrn uṣbiḥn. Aɣ narwas. Yalla a garamud. Aywa. Ɛmmi, wah, wah, ɛmmi, wah, tiyam dakk aẓri taggurt, maza ɣad ittfuɣ mawi? Wah, ɛmmi. Blɛid, ksus gɛid, ha taggurt. Ah, malaya. Qati ẓriɣ tisahli dari ɛzza tfrraj. Ɛmmi, amin. Ak isrbeḥ Ṛebbi. Ɛmmi. Wa ɛmmi. Ɛmmi. Wa ɛmmi. Taẓrẓit. Allah, ikad tjja lmra ccayḍ lli ndid. Ha, iwiɣ-am-d yat tadla n lfṣ. Aḥ, lḥbaq a sriɣ ad am-t-iniɣ. Ad ak-ifr Ṛebbi lmara a dadda ula ma turut. Maza dadda? Ggzn s luḍa. Acku immi illa dar-s rrundivu ṭbib. Awa baba inna-yak ayenna lli tskrt, ha yid-k. Qati ɣar nekki gumɣ a ɛemmi. Qa aryaz-nns ad giɣ. Meqqar dɣi kan tuft iwisan n taruct. Kcem, kcem. Bismillah. Allah, Allah. Zid. Bismillah. Zeɛma iwi, tɛerrect, tserqebt zud innak. Hanna-yi daɣ ur tcnḥiccimt. Rẓm ufrux, rẓm ufrux a karamut, rẓm ufrux. Ay, inna ḥennan wa inna ra daɣ isnḥiccim d midden. Is tl kmmi Ṛebbi? Kcmat, kcmat. Bismillah. Bismillah. Merḥba. Iṣṣbeḥ Ṛebbi. Ansa kfin? Lḥal. Lḥal. Bixir? Labas? Lalla Zayna. Tufit ṣṣaḥt? Kulci bixir? Seqsa gim lxir. Wa, inbgiwen n Ṛebbi. Berrk, merḥba. Merḥba s yemma Lalla Zayna. Bismillah, bismillah. Berrk a ltma, berrk. Iṣṣbeḥ Ṛebbi. Zid daywi, zid. Lalla Zayna. Bismillah. Ansa kin? Labas? Bixir? Labas a Lalla Zayna. Tufit ṣṣaḥt? Lḥamdulillah. Lḥamdulillah. Aywa, laqdam n lxir. Awa lxir d kmm a ltma Zayna. Berrk. Ak kmm iṣṣbeḥ Ṛebbi. Berrk a Ṛebbi. Tḥasbm tigmmit nnun a tga. Awa kmm iṣṣbeḥ Ṛebbi. Mra nxlf Ṛebbi. Amalu, berrk a yiwi. Merḥba sik. Ijja? Wa ijja? Ha inna, inna. Ḥerruk ma illa wida tayan. Bismillah. Bismillah. Iwin d kullu inxarin ukran gar aḍu. Yak ur d kra wida ɣid immutn. Azul a Ssi Mḥend. Ah, Lbuhali, izwar k-id a weddi waḍu-nk. Ṣṣfa d lmeɛqul, ka ur ittilin aḍu. Imma tixsi, zund ukan iɣ tejja, zund iɣ tejja. Iɣ akk nenna tejja, ira ṣṣun tejju. Tgtirmt i twukka. Awa wedda Lbuhali tga kullu tjemmaɛt-nk lemɛani. Irkan-nk ak ikkisn. Hrub a lḥellu. Yak irkan inu ayan, ha? Qebleɣ-tn, qeblen-iyi. Ur tn-sserbiɣ i yan, ula yesserba-yi-tn. Nekkin ad d-kkan. Iggin uka ɣ ubda llan. Issent-ak ma tskart. D ma iskar Ṛebbi. Rwaḥ akk ad tcct zzrda ɣ dar umalu. Iku tiggut mnck a tkkit i ifullusn. Hrub a lḥelluf. Ɣar cc gisn lḥqq inu, samḥɣ ak gis. Nkki ur akk iyi d bahra yaɣ tassaɛt ad. Awa kiyyin a issn, a ur imil hlli tutk tagat n tmaxirt lli rad da tngirit. Tamaxirt a Ssi Mḥend, yufi ɣ ak ṣaḥaɣ ɣar kiyyini, kiyyin ka stt istahlan. Hrub a lḥelluf. Ad ak tt ur irzq Rbbi ula tẓrit stt. Lxir issn ukan id bab nns. Akid ur yaɣ a Ssi Mḥend. Ifullusn ibelday ɛrrsnin tiqqar s ignna ha! Ha! Akid ur yaɣ a Ssi Mḥend. Hrub a lḥelluf. تبارك الله. كي عامر رضا يلاك يصربح ربي. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. بسم الله. كي عامر رضا. أو برك أ لتما زينة. فتاي. هاني جاي لا تعمرن. كي غاس رضا. باي حلوة تايد. يظهر نيت كيس. بسم الله. أمالو؟ قدا يوا أفوس نك. أسين تالوزين. ها. ياسنين ناتاي. بسم الله. بسم الله. بسم الله هايوي. أتاي المليح. فكن زوارا يلي أومالو تالكيكسين. إس إكا غاد أتاي دار والديم؟ تريت أيي تسوت أمان ولبانين، مقار توطيبت ن سكر ور كيسن تلا. أوا نفولكي. أمالو، واك واك أودي. إس دارك هنا الحالة؟ ما خلاص زيد كان لهنا، تربيتي نقصنا ياد. هذا اسمه نكي، أين ترمس وامان ولبانين بلا سكر. ختا تريت الزرزاق والسانين ورتاك كتكشم تيكمي. واه! تبديتي ياك يا سكوراي؟ أكوراي كي زواري خصها ستوري ربان. ها يعني غادي نزلغ يدي دارنز. ما تفاغ داري نقالك. صبغ النرواس. أرتيني ولي زرينين. أسي زواني تمطاطموش. إجا. رزم يا يلي رزم. رزم أد أم إنيغ رزم. رزم أ يلي مقار د العايد فلت ميدن وحدوتن. ويا ينا، إغ د غيكاد كا يتكالي تيهال بالناقص نس. أوا سفلد أد أم إنيغ. هان التربيت يحتاج يان مقار يشيب. إربو يتغار يخف نس. نكا ور راد أس كغ تامغارت ولا را يي كا أركاز. إد إس ترام أيي تستاهلم إواغزن. إس أم تسن ما تسكرت، أج تافروخت، هاتي إس أم تغزن، أكيسن تاكورت تاهل، إغ دا غار زود أنا واد راس تياوي. أوا حتى نكي نيت، ور راد قبلغ أ ياوي زود الرهض أد أكزوم ن تاسا نو. إس أكو إكا غاد بنادم. هكا وهاك هاك س الخسران الري. هي غيلاد إس د نوشكا أد أغ تركم. تيعزا، إفوغ سولكيم العيب. هان ور نسولكيم تفيلت، ما يعزان. ور تانا كن كاع ختكين ما يجدرن. يا سي سن غبي فاد ن مغروش. إزياد لي غنقعة. يلا، ما ستقلم. هاكوني دوري كسي غزر ثلاث. يلا، فاغت تيكمين، يلا. تيعزا، ما يكا غاد موس فليض. العار يكوتنا ياد. بلا هلا اللي هوان. ور تنقوني شتا وكال. إس غادا مدري تاع السفلت. بارك الله. يحيى يسوس ربي لا تريد غير لا شتا كوري قدام وينينو. يلا، فاغت كيكي. بلا هلا اللي هوان. أبلا تزرا ما كوري، سول غسا، غسا، غسا. يا، أقول السفلت. يا، أقول سنت كمي النبي. الله النبي. أشي بان حتى أنت يا جاز. إما أنت غير رستوي. إما أنت غير بارك الله رستوي. بسم الله، بسم الله. ها بعدا تيميتار الفرح. الباب النور زمن. ها يرزم ربي تيفلوين وفولكي. وتاكد ايوا دون تيرمت. اي تقمي. يسير بيت سكر مال شتا. همزة السي محمد الداوي ما تشتت. همزة الدب. هيا. إنا لي. همزة السي محمد. Brrk a iwa Blɛid. Mrḥba srk. Cc imikk n lgaṭu. Han ad ur tḥeccamt. Wah la ɛmmi, lḥecma ad ur d akk ssnɣ. Ur akk ad tkkant udem-inu. Bismillah. Wa lgaṭu lmliḥ, bla ccek taẓrẓit ad t-iskenni. Srs awa ṣṣabun. Ha lgaṭu, ad awd ixcin ccib-nk. Hati ẓriɣ-t a ɛmmi, is ka dari ɛezza ad tfrrajɣ. Yak. Ya. Illa, illa. Illa zud anawan n lfrajt. Taẓrẓit, wa taẓrẓit. Ma s ak ma tay Ṛebbi. Ar srs aɣ-d abrrad n watay. Tizi ma ɣad ilkm Si Mḥend. Iya. Nɛam a baba. Hakka wa hakka. S unufl s iqnḍarn. Zayd srs nɣan. Tlit ɣ tizi-ns? Lli-s n ɛmmi? La ḥula wa la quwwata illa billah. Is d ɣunck ad kad llan ḍuḍin-nnem? Hata wa iḍuḍan n Lmunika yan, ad ak ikf Ṛebbi abuqḍ uggar n ɣwan lli gik illan. Wah Lmunika? Taẓrẓit? Ar ukan sul thḍart s Lmunikat. Ini-as a wddi, iɣ tẓrit tiddi, ra tnnit ɣid aɣ-d kullu imun lɛaql. Nuzn-tt ad d-tawi, atay trbu-yaɣ-d Lmunika. Ifulki wanna ithḍarn a ɛmmi. Yak. Ula nit nekki, ḥra d ukan kkiɣ yan ufus ukarn, afad ad kn-id-lkmɣ. Yak. Awa labas. Ya, smunɣ ɣid rrbiɛ i imxlawn. Brrk, nekk rad ak-d-awiɣ atay. Waxxa a ɛmmi. Ssaɛt-nna n tahla taẓrẓit, rad am-d-awiɣ agudi n Lmunikat ma s ad thḍart. Ahlli tili d lxaṭr-nnem. Nekki ha Lmunikat, ur d is asent thḍarɣ. Ma d is asent tskart? Is asent tggaɣ taqqayt. Ifulki ɣikan. Mamnk taqqayt? Ar asent tgga taqqayt? Awa, sfld a yiws n ɛmmi. Han ur a fllak ḥḍuɣ yat. Litihal ur igi ya wass nɣ d sin. Ddwa ma iga. Nekki illa git yan lɛib, iqqan kid ad as-tawit laxbar. Ma ḥedd ur ta nskr azemmaz lli zwarn. Wa ili ḥtta kemmina a taẓrẓit. Matta ɣwan ginɣ ffuɣn leɛyub? Nekki lli d im-ijemɛan, waxxa itmnat ɣika, giɣ kullu d iffuwat. Qblɣ-km s lɛib-nna gim illan. Awa sfld-iyi mliḥ. Illa ma ɣ a ttacka yat lḥalt, ur a ttɛaqalɣ ixf-inu, ula ma id-iḥadan. Ad tiri ɣir wanna d-ikkan mnid-inu, ad as-gɣ taqqayt. Ɣan af bdda d id-yusi Lmunika. Kud nna itumẓ lḥalt-an, gɣ-as nit taqqayt. Wah, ur akk ad tɛqalt f yan akk. Akk, akk. Wa nniɣ-ak baba lli yurun ar ittanf. Sul ur a igunḍ yiḍ ar d-irgl lbit-nns snat tsura. Wah, laxbar-ad ljdid ad gan. Ur jjitn iz akk inna ɛmmi. Max ixla? Abḥra lli ur yufa lxnct ma mi isslsaq. Aggid ithennu. Ɣan af jjur illa ma d-iwin laxbar. Walin nekkin, ur ijja lxaṭr-inu fllak ḥbuḥ tajemmaɛt-ad. Wa, tajemmaɛt-ad ur as-tt-ittqbal lɛaql. Qbelt, nɣ d as-tt akk ur tqbelt. Is akk id aɣ ṭult lmaraḍ. Ha Lmunika! Kyin ad riɣ! Ha Lmunika! Kyin ad riɣ! Ha Lmunika! Kyin ad riɣ! Kyin ad riɣ! Ack-id ar riɣ! Ha lmeɛqul ɣilli ɣilla. Middn bdan yad rrks d lɛyaḍ. Ar abrd agaw. Ula ḥtta d unccw ikka d agns-ad. Ay nḥda. Uk, uk. Qbl lɛid? Ur a wddi sul giɣ lɛid. Ay, ay nḥda, illi-s n ɛmmi txla. Aha, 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 taqqayt uhu. Wak, wak, ay muslim n Ṛebbi xayrat-yin. Mad awddi riɣ illi-s n ɛmmi? Mad riɣ ad tahlɣ? Uk, uk. Ur awddi sul giɣ Blɛid. Uhuy. Nekk ur sul giɣ Blɛid. Uk, uk. Ya Laṭif, ya Laṭif. Mad awa yaqran? Lbuhali? Nekki kan a Si Mḥend. Si Mḥend. Ẓriɣ-k txurrid. Irwas is tjjawin tifullusn ɛrcnin skrnit iqqar ha. Ha illi ɣ d icad awd a lbuhali. Mad awa ttinit? Ra tnigist tmḍit dar ɣwid. Wa, Si Mḥend, slant tmeɣriwin, ur gisent tmeqqart ɣar yan ufullus. Manawa tameɣra ḥtta kiyyin a lbuhali, wa lɣyar ukan ad d-iciden dar lmarka-yad. Rebba lḥelluf. Aya Si Mḥend, ur gis idri talqayt-nnek, meqqar d ubbic n uɣrum. Ad ak ur ibn Rebbi lmarkat i imerdukkuten lli dɣi n-ẓriɣ. Ha sserfaqat, ha urẓin, ha idukan, wa ḥtta taqayt lli ijur igi ḥtta yan lli ḥ tɣassa. Rebba lḥelluf. Aḥebbuḍ, ar tiskar ḍerrit n lexram. Aḥebbuḍ, aḥebbuḍ ur aɣ iga lxaṭer a gis nthella. Acku nettan a yusin ifadden. Wayenni maxcaya ad sul tacki kra n tmeɣra ma ɣa icetta bnadem ifullusen. Sul ibelday, ɛerrcnin tiqqars igenna ha. Ha! Hreb a lḥelluf! Hreb, kiyyinit a tujjuṭ. Waca aḥebbuḍ ibḍa-yaɣ d lɛibad. Waca aḥebbuḍ gan-aɣ guri Si Mḥend. Waca aḥebbuḍ ibḍa-yaɣ d unṣab. Waca aḥebbuḍ ibḍa-yaɣ d lwalidayn. Waca aḥebbuḍ ibḍa-yaɣ d unṣab. Hreb a lḥelluf! Ur sar sul turri immi ad tswingim ayt siggil kan tfuxt ɣ tmazirt a beɛda. Ula nekki, ra kullu kl laxbar-inu tamazirt ma s ittamẓ uxlu. Awa ha ktad nsulf tfusga. Kiyyin s lḥaccmt-innak n tmeddakkelt-nnes lli kullu das iɛezzan. Awa kemmin ad nna taẓerẓit. Matta ɣwann ixlan ay tahl tagwlilt iskcem-tt s tgemmi-ns. Hreb a lḥelluf. Mac tamuknist lli kullu meqqurn ur tas nufa s afar. Tuɣẓant a lbuhali, ula unna iddarn-nneɣ qejjrnin, ur tas nufa aɣaras. Ayna nttini ad aɣ sul igan lmenɛic ddan a lbuhali. Irgel-ten Rebbi, ijlu-yasen tasarut. Mac idɛa lḥdid is icedda illi ɣ irmi tsebsint lɛafit. Tedɛu taẓult is tẓḍay, tesfruri-tt tferdut. Iɣ akk qqurn ayt darun ar ḍermin, ra sul ṭṭerẓin, sul frurin. Irwas a lbuhali s aɣ tufit kra ufsay. Ɣir aggʷn agayin ikut ma gis daɣ intln. Iwtn, ntilkin, ar kullu itnftuti ugayyu-nu. Zeɛma kra ufsay walu a lbuhali. Urun middn, yaḥ lbuhali. Ma d awn iḍhrn, iɣ tahlm tadggwat ad sul. Ma d awa ttinit a lbuhali? Sul dari ɣ tgemmi. Sul ad ḥaḍrn ayt darun. Lɛdul, Si Mḥend, f lḥsab-inu nekki, ad ur tasim lhemm i ḥetta kra n tɣawsa. Walaynni mayk a tskrt a lbuhali? Suf Rebbi aytmaɣn. Lbuhali, ilkem-iyi waḍu-nnek ar aḥanu. Ihenna lḥal? Ihenna, ur ihenna. Ini ma ra ttinit taxt n arwas. Han ur id bahra ɣ uxlu-nnek. Ɣar lxaṭer a dda Jameɛ. Ihenna lḥal iɣ tesfelt i ma rad ak-iniɣ. Ur ihenna iɣ ur tskrt ma s ak-nniɣ. Irwas is ra ttinit kra. Sawel a wacca da ur tannuki xef taqqayt-nnek. Ɣid Ur iga win tjemmaɛt lli rad ak iniɣ. Han tgt laqdam nnk ukan ar dari. Acku ad ajmaɛ iɣurban. Llan imezgan. Tjemmaɛt ad illa dar gis lxir iggutn. Nekki ur giɣ abla lqas n wafulki. Diɣ nna k ur tuckit, kiyyi ka rad tigriẓ. Hakka wa hakk. Ma lɣarad a rad dar iliɣ igg umedduz? Gar aḍu? Hlub a lḥelluf. Wa! Ih! Igg umedduz ann lli tḥeqrt, aɣ rad d tiwit ma k issefraḥn, issefreḥ ula arraw nnk. Ad akk ur tiḥsit ixf nnk, tɛemmrt nnit, tlkmt ins tgemmi inu. Diɣ inn ur tlkmt, illa 100 bla kiyyi. 100 bla nekki? Ih. Ahyu, tijemmaɛin ad nnk, ibda ar gisnt ikeccem ccekk. Is ma tskart? Ha. Iɣ izri lɛaṣr hayyin dark. Waynni ha. Tajemmaɛt gratnɣ. Acku ad ajmaɛ, tanna mu d iwin sin laxbar is tlla, ḥasb tt akk is sul ur tlla. Ad awd gik Ṛebbi ssams kiyyi ula laxbarat nnk. Ɣilli s nna, iɣ izri lɛaṣr. Awa, hayyi ftiɣ, ar d iyi tlkmt. Hlub a lḥelluf. Lbuhali, is ihenna lḥal, ma illan? Ihenna, ur ihenna. Ma iga? Imikk awdda amal ur nḍr ɣ ya ugḍi. Wa ili ḥtta kiyyi. Max managu izri kra wass ur nḍrt ɣ kkuẓ igḍan ar semmus? Wa agḍi n taddurt ad mra gis ur iqqil Ṛebbi. Ur igi ma ɣ tɣamat, ula ma ɣ di taqlayt. Iɣ tnnit agḍi, agḍi. Awa hiya tffuɣ tadwar, agḍi ad lli taddart, ur t jju ẓriɣ lmuḍa. Kwa aguns n tgemmi a iga lḥal, ur jju as d iwiɣ laxbar. Aguns n tgemmi? Ih. Ṣafi, ṣafi. Tanuḍfi taqdimt a yan. Iɣ tnnit tanuḍfi. Wa imikk ur isserbaḥ mmi illi-s as tt ahlɣ. Manta taẓrẓit? Iya. Awa gma iɣ daɣ mkad a iga ugḍi ad, ra nn akk gis nagi. Q sfld awa sfld i kra n laxbar. Wellah am ta ur tgit amddakkl inu dari iɛzzan, ur ak tnt ttiniɣ. Als a wdda Blɛid, als. Han ur akk illi ma ittuskar. Awa sidi tafruxt an, hati tuciyar. Mamnk tuciyar? Qa ar tt ttamẓn lejnun. Kullu yan d ikkan mnid nns. Rnfl as thebbar ad as tg taqqayt. Q imikk ur iyi tseqsi is mck a llan ibackarn nns. Akw-in ddwal nns ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi. Ay, aywa. Q ingim nns ula dda, d kullu iẓuran zegzawnin. Q is akk ad gis isawal kra. Wellah ar rniɣ izd nttat. Tarrfant kan a wdda Blɛid. Ay, wellah a gma mal ar rniɣ izd nttat. Aywa, sexsi gza. Wellah am ta d is iyi ur fukkun ifaddn inu. Ar imi lliɣ agri. Q issukf bnadm aw. Allah inɛel bu lli t ihal, ula ma ra t sul yaddr. Lɛb a Blɛid, lɛb. Idg am iga ɣik lli ra ig. Ad t nḥasb ɣ lichar, nɣd ṣṣadaqa f lwalidayn. Awa ɣassa, max ca ad tacki kra n tmeɣra n lmeɛqul, ma itjjawn bnadm ifullusn. Awddi ɣir iṛumiyn nit, akka ɛerrcn allen tiqqar s igenna, ha? Si Mḥend! A Si Mḥend! Kcem-d a ma iqqran i Si Mḥend. Lbuhali, iṛebba awddi ɣaman ɣ imi yan nekkaran dark iffuɣ. Uhu a Si Mḥend, is rad nit kcmɣ? Si Mḥend, hati Ṛebbi tawwura ad ak d iwiɣ, ur ta tnnaẓit. Ur teskarkst, tawwuri iggutn a yi d iqqan, a gis sɣusɣ lmaḥal zɣ waḍu nnk. Awa, ayda ma tzenzat, ula ma trhant ur dark llin, man tawwuri zayt tiwit a? Hlub a lḥelluf, lli t ihal a Si Mḥend. Ṣafi, iga sul ɣayad nnk lmeɛqul. Rad tsḍrt nnkaḥ itwkka. Awa lmeɛqul ifulki. Nttat ka iẓḍarn ad tṣbr i waḍu-nk. Ṣafi. Tḥidt kullu tujjuṭ lli illan ɣ lɛaql-nk d wul-nk. Awa sfld-iyi. Han i Rbbi ur d nkkin a ra ital. Amalu d tẓrẓit a rad stahlɣ. Nit daɣ? Ih. Ur ta yakk jjint ḍḍrbat lli darsn cciɣ tawalt-lli. Ḍḍur-ad tujjuṭ akk ad asnt-izwarn. Wa han ur sul giɣ lɛadlu. Rbbi lḥelluf. Tawalt-ad a Ssi Mḥend, nkk a tt-iḍmn. Sul hati tigmmi ɣ dari, a ɣ rad asn sḍrɣ nnkaḥ. Ma k zwar iḍmn? Ur akk ran dark tsḍrt tfullust ɣ umdduz-nk a lbuhali, tirit a gis tsḍrt nnkaḥ iɣwi. Wa han ar iyi-d-yaɣ s unhibbr-nk. Ssi Mḥend, nɛl iblis, max ma gis i tssnt? Irkan, irkan tgar aḍu. Ur jju d nkk a gik iẓran kra n lkdub ula kra n lmeɛqul. Hreb a lḥelluf. Ma lmeɛqul a trit ad t gis tẓrt ɣila, ha? Ad tawk ttbiqn twuri, luqt nna trit lkmɣ-k-inn. Yan ak innan, is ra sul mmasɣ nkki s kra n tmɣra iɣ ur ɣwiɣ ttesbiq, han ixla. Ur akk tnnit lɛib a Ssi Mḥend. Max mnck a iga lḥal? 2000 ryal. Hli? Ih. Hreb a lḥelluf. Ha baba-s. Ha imma-s, hati. Mnck ak sul ɣinn ixṣṣan? 400 ryal. Ṣafi, ṣafi, yuda. Zud kiyyi, zud lflus-nk. Uhu. Ɣaylli ur imkn ayan. Ur ḥmilɣ a yi-iṭṭfur ddin. Amẓ a gma tiɣrad-nk. Waynni ha, han wallah ur ak-ittini ugayin kan tmaḍlt. Nɣ d hika. Asark tgraz. Ad taẓallit n lɛaṣr. Ha! Hala frayt-i! Hrub a lḥelluf! Hrub kiyyi nit a tujjuṭ. Aygan ṣṣaḥt, tizi ma ɣ nit nurẓum bnadm imi n tgmmi n ssuq maḍan ukan ayad. Ad aɣ-d-ig Ṛebbi sslamt ɣ wass-ad. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ay, ay. Hannak-iyi ɣar tḍfurt-iyi, inna mu ka hwiɣ thut-as. Ẓriɣ kemmi ɣar nna mu swalaɣ udem, temmɣit-iyi deg zud afrẓiẓ. Mazal bittin ugayen. Awa hanna ɣaras, flɣ-ak-tt, zayd. Ɣikan, rju tarft aɣaras i dadda-m. Dadda? Ih. Allah abla iɣ ak-mliɣ is d lalla-k ma mu ẓḍarnt. Awa cura bi ifadden. Akma iqḍeɛ Ṛebbi. خلوتو، ياك لاباس؟ إس يهنا الحال؟ لالة زينة؟ دا جامع؟ واه، ماتا تاغنانت اد توسيم إنكراتون أوي؟ واه، كا سول كيس تزايدم، راد فلا تخلوم تاكورت اد. مراد إس تمونم ف وفولكي، إكوت واهلي ماني را كولو تلكم. أج نكي كولو غيلاد تيجماعين اد نك رشمنين. إس يي تغريت وحدو يي، نغ تغريت ولا إختا؟ ليغ اس يادلي تغريت نتا، ما س يي تغريت ولا نكي؟ هرب الحلوف. لا، لا، ودي نكي ور غري غير إحتان كيتون. أفولكي لي يلان غ وكنس اد، نتا كا اد اون يغران. كشمات، كشمات هذا، كشمات. بسم الله. إني كي. غار تزيت يا فولكي ما تافولكي. إني ما س يي تغريت نغ د راد نروح غيد غاساد. آيا كي. هان ور يي بهرا سلك ياغ ما ف يي تغريت. هان تمي الصبر تلكم ت كيكي. نكي ا را يزوار. نكي زوار. الله بلا نكي ا را يزوار. هي تمارت اد ور تكا تينو. والله بلا نكا ا را تزيزويرت. شورات أ هلي بعدا تسنم ما يكا الحال. أد اغ يحفظ ربي، غار تومزم ضيد زوند أموش د وغردا. أموش د وغردا، ولا يدي يصادن، هان كيا ت يكان أميضروس. أيا بيركان هذا. إز إس اغ تغريت س غيد ا غ تركمت نغد ما ك يتيني وكايو نك؟ حاشا، إس هلي نيغ كوني تكام الخيار ن ميدن غ تمازيرت. إفكا ياون ربي غ الخير، ما تدرم تسودرم. ويني إغ تسخدم العقل نون يان إميك، أر اون وكان يتسوتول كرا وافولكي يكوتن، ور نوك بهرا ياكوك، غيد كان غ ينتل. نكي كرا وفولكي ور يبان غ ومدوز اد. مرا كا وفيغ أ ن كيس فوغاغ. إسنت كي، هاني ف الضو أقور نك. كي ولا ما ك يضفرن. الله يهنيك ولا أفولكي لي را كيد يك. الزربان لي كيم يلان أ يمي، أور ا كم ياج أ تسكرت أفولكي. بابا فك علي الخاطر، أرد كولو تسفلت ما را يني وبوهالي. هكا وهك هك، ولا كمي تليت دغي. يكمل كولو والدي تاوري لي كم يضفرن، أفاد أ يغيت نكفات غ يمتزان. أمالو؟ هاد أفولكي لي س اون نيغ. إغ كن ور هولن يخفاون نون، سوينكمات غار غ تاروا نون. مان إيمال اد اسن تسوجادم، تكام تن بدا غ الغيار. مان دنب اد سكرن؟ تازرزيت، هان توخلاق ومالو، أمالو غيكان غ د نتان. إغ تسوانكم س العقل نون، راد تاويم يان وافولكي يكوتن، إغ تن تستاهلم. مانيك يوي نكي أ ياوي يليس وباغو غاد، الله أمقار اد يتشيض غ دونيت وحدوت. أوا كما أك ور يعجب يويم. ولا ار تواركات كمي ولا نتا، أس ان نيسان اد ام د ياشك. رب الحلوف. سفلدات يا واهلي. كيا راد اغ يسفلد. دار تاوي، غيكان تسنم اد ديدم شاشكين ف كار. كار. راد اك نمل غيلا كار. واي مسلم ربي، واي مسلم ربي. تبارك الله، تبارك الله. أي نحن، أي نحن يا مسلم ربي. أي نحن، أي نحن. في الغرب. إنه. أي نحن، أي نحن. وتكمي؟ وزاور، تسرقي. أنا تكمي غو كل سنة. أي نحن. ما غنغوي تاوي؟ واك، واك، مانزا لينو. تانميرت ا ماتا غواد. إجا بلا يا دا بلعيد. واه ور يي أوك توكزت. عاد إجا، واه يليس ن دا بلا. إيه. قا توكزغ كم. إس هلي ريغ اد حققغ. أشكو كيغ أمزغ ليغ تمقورت غيلاد تبارك الله تنزيت. أوا سيدي زيغ د لانت وكان سول يسيس ن الحلال غ تمازيرت. إلين ولا إركازن عدلنين ا بلعيد. زود كيين. يا ربي، ربي كيغ أركاز ا إجا. سول النص ا بلعيد. أوا إس ما تسكارت د ما يسكار ربي. Ad am hduɣ nnṣ-an. Iga kemmi snat tmɣarin. Awa flɣ-k i lhna a Belɛid. I lhna? Max mani s nn tcwurt a ijja? Riɣ lɛin ad d agmɣ. Subḥan Llah lɛaḍim. Tufit-iyi-d ɣinni d ad riɣ. Amẓ-iyi afus a nmun, amẓ-iyi afus. Yukuk. I ma iɣ iyi-d yufa baba? Max zeɛma baba-m rad am ikkes ad tskrt afulki ɣ lmuɛaḍḍir? Zeɛma kiyyi kullu s wajjajn-an ur tsfawt amya. Awa, iɣ ufiɣ ma ɣ a sfawɣ iẓri-nu, ar ukan t-sfiwɣ. Ar afus, ar afus. Awa tixta ad am ur ttini tjirut laymi. Ɣwid, ḥtta kra lḥilt ur a tn id tsknu. Wah, ineggal ɣ ddrn tudert-nsn s ɣiklli ran. Nkni ddert-in s ɣiklli ran ay ddrnɣ. Nekk hati tssrm-iyi tudert-ad. Mra d isli ufiɣ ad mmtɣ, laḥghaɣ immi ɣ ddu wakal. Rebbi lḥelluf. Ay la ḥella. Ah. Ay. Ah. Ah. Ay la ḥella, ki kullu illugman. Ur sul git iflli d wacca n ifkir kra ixṣṣi iṣḥan. Wa tɣamat gig la cṭa takuray d amkin Si Mḥend. Wanna han ur awn ssugreɣ amya. Akuray-nsen ur akk aɣ sul ihul. Temmut texsi, rruḥ ka sul itmerratn. Awa ɣad lli sriɣ i tgam, samḥat-iyi ay aytma. Ɣwin ur gan bnadem, wala iwin-d kra ɣ lawṣaf-ns. Waxxa kullu ɣan iwyaz laxbar, ar ukan ma igan afessay. Afessay? Nekki bɛda kra ufessay ur tin ɣinni ur nniɣ. Ɣad! Axsay darun aɣ illa. Ah! Axsay. Afessay darun aɣ illa. Kunni ka izdarn ad ssilwiɣ mulawen-nsen. Ssisfiwm-asn aɣaras. Wa isem amnk a Lbuhali? Kiyyin a Amalu, tgit argaz. Rad tftut dar Dda Jama. Tjemɛat dis. Tsbaynt-as mas tgit argaz lli tstahlla illi-s. Tjemɛat dis s ṣṣwab d luqr. Iɣ ak ukk issexṣer tajmaɛt wudem-nk, tazdi ixf, tṣebrt. Hati ra sul tlkmt awttas-nk. Wa Lbuhali, hati ixṣṣa ɣar ma d ak issflidn. Hrub a lḥelluf! Iɣ ak ur issfld tawala izwarn, talst-as daɣ, ar d as ukan inna ugayyus ad ak issfld. Rad as issfld ujar if ur as issfld baba. Aḥyan awkan, saqsa-yi nkki lli dis icerkn kuẓ iɣurban. Ur saswa, kemmi tgit illi-s, ira d fell-am isbayan laḥkam-ns. Imma Amalu iɣ issen manik a s ad is ittnṣirrif, rad t-id issknu. Walaynni ɣ yat tesga yaḍnin, iqqan kmid ula kemmin a taẓerzit a tawst. S mamnk? Ɛafakm. Awa timɣarin ssnent manik a s ad jemɛent ingratsent. Ixṣṣa km ad tajj Lalla Zayna a km tiḥmil. Kis ixṣṣa ad tɣullm, tṣewwrt n dars, tjemɛat dis, tsbaynt-as mas tgit lallas n tferxin n tmazirt. Tajj-itt ad tcthu ad tg tamɣart i yiwis. Awal-nk iga kullu ṣṣaḥt a Lbuhali. Rad daɣ njerreb. Ukan ad d-yawi Rebbi ma ɣ illa lxir. Amin. Hrub a lḥelluf. Max ad ur tinim ad d-yawi Rebbi lxir akk s ugayyu-ns? Ɣwid ur disn iffaɣ lḥsab n tɛdlit. Ay ur ri bnadem ukan s dar lqlamt, taddwat d lkaɣḍ n sskwan, thidurt, tamunt i ma ur ittmun, tibḍit i willi munnin. Ackid a mani trit. Izd i Rebbi k igan Ssi Mḥend? Iyyih, Ssi Mḥend Ccrif, bi isafarn, bi istfaln, tamaḍunt tanna ka ra tgtgit, rak gis isthenna. Ma s rk iga lḥal a gma Ḥenna? Wah, max maci Ssi Mḥend lɛadl ad? Lɛadl ar t-tgga ɣ ṣṣif, tagrst ar t-tgga ɣ bi istfaln. Mac hati ur ta jju izri ṣṣif. Nekkin izri dari ikammel. Kra n lɛadl ur t sul giɣ luqt ad ɣ usggwas. Nekki s idhelli dark ṣṣabn midden. Nnan-i mas tgit bnadm iɛdln. Ii, kiɣ ttin ɛdlɣ, gɣ lɛdul, mac ur aɣ ujjan a nɛdl. Ɣilad is a tqqdɣ tazdayt, ar sraraɣ f imtcan, ar tksɣ ula uxsan. Acta uhran-nnek frɣn, gan ma d itkksen lqaḍ ad. Ackid, acta, amẓa, akid ur yaɣ. Issent mnck n twwura s sul srit iqqel. Ar f lxaṭr a ijja. Hati tawada lxir tẓẓay. Iɣ iqqel baba isuɣ waman ad, iqqur nit sul sfad. Hati tawada lli ftun medden, ar tt ukan nfettu. Aɣar iɣ trit a nnayl, tinit. Is ma tskart? Ara tabuqqalt ad am ng ssunfu ɣ trmit nit. Uhuy, ɣar ajj-itt, ẓḍarɣ ɣas. Wa ijja. Wah, yak ar am bedda ttiniɣ tanna fell-am iẓẓayn ɣ tudert, sers-tt a stasiɣ. Nekk hati tfessus fell-a. Waynna Belɛid. Waynni mi? Irwas ukan ḥaqqan ḥtta kemmi dis iyi tḥegrt. Uhu, ḥaca. Awa nniɣ, awar a tabuqqalt, trart sri lɛaql. Ad as xazlar imuḍwar. Awar ar lɛaql. Ɛlayna ddreɣ yak a ijja. Iqqan-aɣ nit sul ad nagm yak. Ay ig Ṛebbi lɛwan a Lalla Zayna. Amin, a ma t-id innan. Iɣ d ɣar dɛut n mas itqqel, ay gisent ur iɛawn. Amẓ iɣ trit ad tsut a Lalla Zayna, hati bḥra tn id ugmeɣ ɣ lɛin. Ikut ra kem yaɣ fad. Ɣamaɣ gi maylli s ubaɣuɣ, tgit iyi gisn ma iyi inqqan. Hati ssneɣ is d abaɣuɣ lli kem yurun, a kem d yuzn. Ira gigi ithennu, awa zayd inas, han ur ra gis thennu, abla iɣ t-in mḍlɣ ddu wakal. A kem ihdu Ṛebbi a Lalla Zayna. Ẓr, tra tditi tmḥukku, aɣ nnar was zzabaniya tḥmanin. Ṣber a Lalla Zayna. Ay, s ubaɣuɣ izzumman. Ata zamma, ata sra wallah, hada zamur. Dda Jameɛ, yak ur trit ad ak awsɣ? بسم الله الرحمن الرحيم. Acekkaɣ fell-ak a yiwis n taruct? Ha? Yak ur d is ak nnan lkemɣ gis tigira ussan-inu. Uhu, ḥaca a Dda Jameɛ. Max ma inna ɣ mkan? Nekki han is ka riɣ ad ak sunfuɣ. Ɣunc kan illa flat acku tugurt iɣ lɛemr. Yak, laẓra kkinni gan amellɣ tikinin. Ira waldi-k a yi takurt aman, a s nesswat igran-nnun. Ha? Han nekki kra usunfu ur t-riɣ. Akka wa yehdu Ṛebbi a Dda Jameɛ. A yehdu Ṛebbi a yiwis n tsukt. Ha? Ɛṣiɣ. Ad tḍalbt i Ṛebbi a yehdu. Uhu a Dda Jameɛ. Ɣikan ur t-nniɣ. Ur t-id-tennit? Awah, yak ɣilad a iskerkisn. Neɣ d tesmi ara k-tebni kan lli gan inna-k tikerkas-nni z kullu midden. Tmink ɣilad a Dda Jameɛ. Ma d win inna s jemmaɛt. Acku tnebbirat-nnes akid iwin sɣi. Wa wallah ur awen-ilkem wass lli ɣ ra yi-tgnum ɣ lxejt. Bellati ar d-mekkenɣ waldi-k. Takrḍiwin. Mad da tlhit a yemmi? Max ur iyi tmnit? Ar ssifift. Ar ssififɣ ad ɛjnɣ ad ngɣ imensi. Ifulki a yemmi. Ḥaqqan is ad suɣ ad afɣ uɣyul ad iccu taḍrnt tillas. Max ur as nni adlli tfkit? Max ur t tgam iga lḥal? Aḥḥa, aɛudu billah mn cciṭan rrajim a yiwi. Waxxa, zayd, fk as nna icc, thllat gis, hati tssnt izd ntta yusin tigmmi. Waḥdut a yemmi? Kiyyi dids. Wa nniɣ. Ag Ṛebbi lɛiwan a baba. Amin. Ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi zɣ taylga d mmaɣ ɣ d iflwan ad ar tn tsbaɣ gammin ad kmmln. Wa ili ḥtta kiyyin a baba. Iɣ tn ur tkmmlt ɣassad, ar d ukan askka. Manik? Llah ur disn tngiriɣ ar tn kmmlɣ. Mqqar ad disn awzɣ ɣid ar tuẓga g uwaḍan. Awa haydi ɣ an fkɣ ifullusn mad cttan. Zayd. Han akm daɣ ur iliḥ. Ma km iɣan a trgigit twrɣt kullu? Ksuḍɣ a Amalu, ur ssnɣ ma rad skrɣ dinnak. Ur a tskrt abla inna ra Ṛebbi ad t iskr. Zɛmt k tnnit n tɛrrct. Han Ṛebbi itmaɣ. Iwa dɛu diti. Dɛu diti ula kmmi. Han ɣiklli s trit lḥrb a stt riɣ ta nkki. Tasmin ifergan, iniferrawid. Aẓḍuḍ d tukkukt d iẓilam rskraḍ. Urun igra ẓẓaẓa d lɣwat ula yaqqur. Wanna d inekren igu ḍḍalm, ifawun issuq. Wanna d inekren igu ḍḍalm, ar ikkat awal. Agwin ixruccan ad aɣ farqen i waman. Taẓrẓit, kmmin ana ili. Nekkini ad Dda Jameɛ. Timensiwin. Hakka, hakka. Ɣezzifent iḍarren-nnek. Samḥ-iyi a Dda Jameɛ, is lli riɣ. Ma ira li yemma-k ula ma t-tugit. Han baba-k lli k-yurun ur gik yura mya, u jju is as aḍar ɣ tgemmi-ya. Ula jju inna-as ixf-ns akka gis yallal-ns. Uma d-yiwin baba s tjemmaɛt. Ad t-irḥem Ṛebbi a Dda Jameɛ. Gis ur irḥem Ṛebbi ula ijjnj mi gis kra ixṣṣa i lɛafit. Hay, cura a Dda Jameɛ, sfeld i ma rad ak-iniɣ. Ma ra inna li yemma-k ula ma rad ur t-tinit. Hakka wa hak, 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 hak. Awa fulkiɣ lliɣ ad sersit kecmi lli s ubaɣu ɣer tuẓẓumt n tgemmi-nu. Samḥ-iyi a Lalla Zayna, hati s lli riɣ ad dim jemɛeɣ. Ad diti tjemɛet? Managu jju jemɛeɣ d waldi ma ig ɣassa wis sin. Yallah ffuɣ mnid-inu, han ur ẓḍarɣ a srm nkrɣ. Akka wa ihḍur bba Dda Jameɛ, han argaz ad dik ijemɛen, awa ili lɛaql-nnek. Hiya ɣilad a yiwi ḥennaki. Taft lɛaql-nnek yak. Bark llah, bark llah, bark llah. Nekk ad ur iṭṭafn. Ha? Wac kida ad mleɣ i yemma-k tiwuriwin inafan manik ad tggant. Dda Jameɛ, Dda Jameɛ, wa Dda Jameɛ. Han zeɛma is ra neg iḍulan iɣ t-inna Ṛebbi. Iḍulan? Ih. Is dar gwas ittwargal yemma-k? Ha? Awa, cura k isduɣ. Awa han ur a nffɣ zɣ tgemmi-ad a Lalla Zayna, ar d izwar tsfelt. Hiya ɣayad nnem kemmi ɣila, iga bezziz. Wellah ur srm nkrɣ, abla kullu srm ssrfɣ tigemmi-ad. Awa han iwi Amalu, ur illi ma ra diti isngiri, abla lmut. Yak a lmut wul, awa cura n tawit. Ha. Is kun da lbulis lḥalt-ad. Ad nkemmel imezgan n lkanun. Lkanun? Ɣwid is ran ad cewwḍen tiswin-nneɣ. Nitni ɣik ufulki d ɣwid. Lmut kan ifukk lli rad aɣ gisn isthennu. Tuɣẓant. Tuf lmut tibdit n tayri. If Ṛebbi tayri zzabaniyat. Amin gisnt ay amin. Allah innik ma ra askka. Ak ihenna Ṛebbi. Ma ɣassad iggra ɣar s irkan. Ikut ma iga g uskka. Ɣikli s ikemmel ɣassad ka s ra ibdu. Iffuɣ-d ccek. Timensiwin. Timensiwin. Drr a wa drr, ur aɣ ttasusi lli s ad ubaɣu. Ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi. Bismillah rreḥman rraḥimin. Awa hagar bnadem. Amalu, ma k igan ɣ lḥalt-ad? Yak ur d-isaq fell-ak ittrara uɣyul. Aɣyul kkin a t igan ayenna. La, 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 ur iyi tɛjibt. Yak ur d wa cc ifqirn ad ak iskren ɣika? Zeɛma kemmi iɛzza bahra dar-m warraw-nnem. Han ɣiklli tskert yelli-s ka ad iyi isker. Uggar ad ak igan, makki ad lli dars iwin. Ma d iwin amud-nnes dari. Is kan ur imil zeɛma ikka-ken sul kra ufulki, ur ta temmutem. Lmut? An teqqar ɣ imi-nnek, ncallah, a bu ifadden. U ɣir qrad as-t tkusum kemmi ula netta. Kt-iyi ad d-awi tardast, kt-iyi a setti. Tardast? Ḥaqqan ukan is iɣẓan ɣwad. Awa wellah ur tffalɣ tadallit i temɣarin. Is is immuss wakal awi? Ma tserɣit tasina tiflut ad nṣebbeḥ f Rebbi. Taẓerẓit, wa taẓerẓit. Zayd zama tzuqqurn. Wah, yak ur tfuqt. Nni-ak ra kem isgen Rebbi ittu-kem. Nkert teggwanm ur ta tbaqi tafukt. Awa teswit azekki f ajameɛ zik. Wa curu! Wa curu kucmu! Kiya tserɣit tasini f lwalad a tazamma? Yak a weddi labas. Is aɣ tfart ddin. Sawel. Neɣ d rad nidda ɣ lmedras-nneɣ s tujjut. Hrub, a lḥelluf. Kiyyi ukan a ɣin ikcem ddu iferṣaḍen, aylliɣ tejjit. Nekk ra wa ɣin han illi-k ar ttemtat. Iɣ a jju twargat kra ma ihercen, ssutf-nneɣ ddu tuṣaḍt tanekra twal, da ur ttinit iyyan. Ay, naḥna nekki ijemɛen d usulil. Hanna wa Rebbi illi-k fṣaṭ-nneɣ ixf-nnes netta d umalu ɣ igg umadlan. Wa yudak awa ɣ ijawjiwen, had illi tgen ɣ uḥanu-nnes. Wa dda Jameɛ. Wa hrub a lḥelluf. Max tmyart ad lliɣ illi-k ad teggan ar luqt-a? Uhu. Awa hati ma qqareɣ-d, netta d umalu iwin umadlan d alwanu. Nnan-iyi tufa-s lmut tibḍit. Armi ɣawti ma ten-teḥṣer. Ma d tsurrit ur illa. Ma yuru ma hinwas. Ma tawa ttinit a Buhali. Amen-iyi, yak ur tament. Ddnub i illi-k f ixf-nnek. Ha yyi ftiɣ, ad nɛelm ɣ lalla Zayna ad nettat. Hrub, a lḥelluf! Awa sidi Buhali ad, irwas is as iḥawel uxlu. Taẓerẓit, nekk ar taɣin. Nekk ar ɣinna lmut n wul. Taẓerẓit. Tiwṣaḍin. Wakk wakk iɣẓan sul Lbuhali. Tɣẓant a Lbuhali. Xtad ur ɣid tlla. Ula malu. Ufiɣ-n ɣar yawk jjaɣ lblaṣt-ns. Wellah abla kunna igan igejwan qqurnin. Tlham-iyi ɣid, uhu gn ukan sul. Tmir ma d lli gisn ad ggan ar luqt-a. A weddi numen-k. Mla ɣar is tḥeqqaqt ma s ak-nnan. Sawlaw, sawlaw a ccadaw. Lliɣ nga ma isawalen, ur aɣ-tujjam. Nekk nnan-iyi, ur sul darneɣ ma nskar s tudert lliɣ ra nebḍu. Tufa-aɣ lmut, ula dar-aɣ bda zderẓagn ayt darneɣ ussan-nneɣ. Mamk zeɛma, ur darsen ma skarn s tudert? Zeɛma, rad ftun ad nluḥn iguya-nsn ɣ wanu-yan ig umadl. Lliɣ tn-mmaggarɣ, ar tn-ttḥṣarɣ aylliɣ rmiɣ. Walaynni ɣaylli illan ɣ iguya-nsn rad t-skrn. Ɣila ɣar ha, ɣar ad tn-in-tafm, neɣ d han ur rad tn-in-tafim. Ṣafi ɣad ad trit a taruct? Ha? Iga sul iwim agri yelli? Imma yelli-k ɣir ca illah. lli isrrḥn iskkirn iwi, d imtcatn a lliɣ sul ur iskar ḥtta ma s as nniɣ. Illi tga mm iskkirn a mm ijrman. Han ntta iwi ma iskirkisn ɣ issisn n middn. Bla hlla illi ihwan ay afqir lli k yurun. Ur itẓru kra ma ihrcn i yiwi. Abla ɣ ixtm i wussan nnk. Nkki ur ad akk qqaɣ ar d awiɣ laxbar ma ra ijru i illi. Ar ad ɣil imma-m taqqayt ɣil a bbiɣ lḥess. Wak, wak, a imuslmn n Rbbi. Max tizi n tamaɣt aya? Yallah, hata war ban tlkm ɣ win iɣ sul gan manni nlkm. Ackad, ackad, ackad. Kat aɣ ɣin, a nslaqs aɣaras. Uhuy, ad ur tekkim ɣin. Imckkl ur as ẓḍaraɣ. Is ma tskart kmmi? Skkus ɣid ar d am nawi laxbar. Skkus gis kiyyinit, yak ur dis ak nna nɛeṭba. Llah iɣ ur tfissa bla kulsi ɣ azzlɣ srk. Awddi hati nssen is tcqqam. Azzlat aɣ a wa Rbbi, a nlkm middan, is ur ɣin nna nɣddu. بسم الله، بسم الله. أرا أفوس مادام أوسخ. أرا، أرا. أيوا، عقد، عقد، هاي تمام. أرا أفوس. أمزغ كيكي، شبر كيكي مليح. ور تقصوت، ور تقصوت، هاتي أمزغ كم. أيوا، أيوا. بسم الله. واك، واك، تيمليل ا تهلولي كلو سرت ddunit. Ɣar s lqaɛida, ɣar s lqaɛida, tssnt ma ɣ a nsrus taḍart. Rub a lḥelluf. Llah amra d izdur dda Jamaɛ, abla ɣid aɣ tɣamat. Ad awd irḥem Ṛebbi willi k idflnin. Amin. Awa, awa, azzlat, ad ndrk ɣwid, ma ḥedd ur ta gan agr i ixfawn nsn. Yallah, bismillah, zayd, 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 ɛqd a taruct. Alla Zayna, alla Zayna. Zayd. Bismillah. Ay, wak, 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 aḍar inu iɛwj, wak, wak. Ad as aɣ d yan ɣila. Ar ad ak tḥukkuɣ, ma ḥedd ur ta brd idammen, hat ar tḥukkuɣ amulẓ. Waxxa. Ay, ay, ɣin, ɣin, ɣin. Wak. Awa ṣbr iɣ trit a gma-s ad tftut. Waxxa. Waynna a wddi, tmussam d ufus imzziɣ d. Awa ɣilad ra sis tazzalt zud ayyis. Zund ukan iɣ ur ijri yat. Allah, Allah, tamaxirt. Ad am ta ifk Ṛebbi ṣṣaḥt. Wallah ar imi lliɣ ur s ar nnusiɣ aḍar. Mlad is tujjit ar kiɣ brd idammen. Max ma itggan ɣ tama ns abla asafar? Wallah ar id kullu tsktit a Zayna. Rub a lḥelluf. Awa sidi, iɣ tram ad tḥennum, ar ukan tḥennum. Nikrat ɣin, zik as mqqar tgam ɣika. Yallah. Aqcab yiwi ayad. Aynna ḥenna iskr t sul. لا حول ولا قوة إلا بالله. Adda nẓrẓ-it ayad. Amalu! Amalu! Taẓrẓit! Rub a lḥelluf. Gan sul agr i yiguyya nsn. Allah, a yiwi ma mu yid tflt. إنا لله وإنا إليه راجعون. A tn irḥem Ṛebbi. Ftan dar usunfu. Ad thennan ɣ waqur-nneɣ. Kullu yelli-k a igan ssbab yiwi. Temmaɣ dis aylliɣ tejret asan s igellin. Ur d-iwim a fell-as iberken s twargiwin-nnes ur ttkemmalnin. Aylliɣ issilis i tefruxt tudert ɣ umnid-nnes. Tmeẓẓin i tsul. Ɣaylli ijran ijra. Kunna d asn-igan agri. Tnɣam tayri lli illan ɣ ulawen-nsen s tɣennant lli gitun illan. Yuf bedda gar imensi gar aǧǧar iɣ ak-ṣaḥan. Ad ak-skerhun tiram s ḥacan akk ussan. Max ur tqabelt anwal-nnek ur iḥreg ma trit win wiyaḍ? Tasatemt ur jju tnnaha-yi. Ar bedda ttiniɣ ar ha wiyaḍ. Hrub a lḥlalf. Tazerzit! Amalu! Yiwi! Allah, yiwi! Yiwi! Idak-m ɣ imeṭṭawen a Zayna. Han Ṛebbi yumr ɣ unck-ad. Ṛebbi ur jju yumr ma ihrcn i bnadem. Agd yaḍ nekkni ad t-iɣzan. Ḍrnin gis tarwa-nneɣ. Nẓer zg bedda ussan-nsen. Ur jju gis-n nswingem. Ntabɛa ɣar larya-nneɣ ɛewjnin. Ṛebbi mayad lli gis nra. Ad tn ur najj ad ɛicn tudert-nsen ɣiklli gis ran. Gguln ar d munn, mac ur tn nujja. Ɣilad tsmunt lmut ɣ yan wanu. Tura zaɣ gar tizi. Mazal tnnit ad nsker ɣilad? Ur darnɣ ma nskar. Abla namn s Ṛebbi. Ftan ntni dar lehna. Fell-aɣ d nekkni nekkid. Ad aɣ gisn isamḥ Ṛebbi. Imma ntni icqan-iyi is rad aɣ samḥn. Yallah ad nṛuḥ. Ar azekka ifukku-tt Ṛebbi. Nẓer manik a nskar ad tn-id nldi. Uhuy, rad tn najj ɣinnit. Ntni a ssan lqebr-nsn s ufus-nsn. Ig nit walu ad inigi. Ig tallast, a stt addrn mddn i tarwa-nsn. Tɣẓamt. Ar afus, awsi ad am awsɣ, ad nddu s tgmmi. Imma nekki han bbin ifaddn-inu. Wellah amk s ur gigi ma iṭṭaln aḍar. Amẓ-iyi afus. Tlla s kullu srt i ddunit. Bismillah. Smurg a Dda Belɛid, smurg. Tfti ddunit s rrkal. Iyya, ad ur isahel Ṛebbi f wanna ra s-thalli ikri. Afak a Belɛid, anna s tgi kul tsker ddunit. Ahya, ẓriɣ tassaɛt la tazzalt kid Dda Jamɛ d Lla Zayna. Is ihenna lḥal? La, la. Zeɛma, a lukan tisfiwt iɣ trit. Yak bɛda ukzɣ-kn. Wah! Lli ur tinnit ur cqqiɣ. Ssneɣ is tcqqit. Nekki ka issn ma mu tẓḍart. Ɣikan. Ini, mani s ad lli tazzalm ɛkudan is ihnna lḥal? Ẓriɣ-k turrit-d waḥduk, mani ɣ tinna gma Tfelt? Hrub a lḥelluf. Ɣayan yufa-d akk sis ur tɛemmrt agayyu-nnek. Qur akk ad lli sul gis lblaṣt ma itɛemmrn. Ḥemmus ini-ya dadda Lbuhali. Ma d ak iḍhrn ɣ ijja illi-s n dadda Bella? Lqurt iṣfan. Aya ḥaqqan ar tumant ad tg argaz. Aya ur tajjut ad lli giɣ, yay. Ɛad ikcḍ-ak-t-id lḥal. Zeɛma ad tkemmelt ɣaylli k ixṣṣan ɣ turrkza? Uhu ya, uhu. Is thelli ẓriɣ trcqat fell-a ussan-ad. Nniɣ ad ẓreɣ manik iɣ tga manik. Ḥemmus ini-yi. Is rad tagma didi tacki? Zeɛma ahlli tkkelt f Ṛebbi, iɣ d akk dik ur tucka, iẓḍar ad gik tacki. Bṣṣaḥt-k a dadda Belɛid. Dadda Lbuhali? Ur illa ma yaddrn is ra yili kra n zznzara nɣd kra n lfiḍya ɣ ussan-ad? Uhu, ur sfldɣ i yat. Tḥeqqeqt? Imma kiyyi sfldt i kra? Ẓriɣ uggar n kra. Hiya immut kra uday. Awa ur d ittawaxir n zzaman-ad lliɣ tmun lɛfit d lbaṛud? Sul ur ta iḍher. Ma ra sul iḍher? Uggar n ɣiya. Awa sidi ar d ukan sul tggrunt. Iggull usafu ur yakka i lbaṛud laman, wala s ar tga lɛfit asmun i waman. Hrub a lḥelluf. Ma d uriɣ nekki an ra imun ula ma ra illuzzu, ara ma tskar ɣar i tinu nekki d ijja. A Zayna, ad aɣ-isamḥ Ṛebbi ɣ tarwa-nneɣ. Acuɣer a yella ɣas neg agri? Irḥem Ṛebbi. Imma ma nxtad, ur aɣ-t-ittɛawaden i midden. Is ixṣṣa ad as-d-awin midden laxbar, afad ad teg lɛaql i wanna tul illan ɣ tudert-ad a Zayna. Man lmeɛna man tudert? Afrux lli ad s-tissimimen hati idda. Ur sul tizi n ndamt ad a Zayna. Ad kem-ihenna Ṛebbi. Timensiwin. Allah akbar, man timensiwin. Mani ttṣrayt sul iggz. Fleɣ-kem i lehna. Ar azekka, isker Ṛebbi ttawil. Lehna. Kra ra nsiggil s lehna. Wa Zayna! Zayna! Wa Zayna! بسم الله الرحمن الرحيم. ما يقران غ الوقت اد؟ Zayna! Wa Zayna! Zayna! Wa Zayna! La, la, ɣad ur igi tawargit. Nikr ɣinna tafqirt a nḥisib. Huma Ṛebbi ɣ am lliɣ. Ma f ra nḥisib? Tettut ma flati kullu tezrit a tafqirt? Tettut izd kmm a igan ssibab inu aylliɣ luḥeɣ ixf inu d wanu? Mad a tagi titrit? Lḥurma Ṛebbi ɣ am lliɣ. Tedɛat ukan sus tɛenkrit. Tggamit ad turrit. Ɣass-ad ra kem skucmeɣ. Sgudiɣ kem ɣ tɣemmirt. Neɣ d a kem sengiriɣ d lɛaql nnem. A kem kullu tentaɛen midden ɣ tiswak. Huy. Ay tckucmt huy. Lḥurma nnem. Lḥurma nnem a ṛṛuḥ n tẓerẓit. Ur is lqebr nnem. An ur gigi ma tmerrat. Max tujjit iyi ad lli ṭṭafeɣ lqebr zund midden? Nekki ula iwim. Teksuḍt gi tiɣilad. Ara d jjehd nnem. Tara d takurayt lli s a ibedda tekkat. Lḥurma nnem a ṛṛuḥ n tẓerẓit. An ur sul gigi kra n jjehd. Bbin ifadden inu. Trit a kem ajjiɣ ad teddert tudert nnem ɣ lehna? Trit ula n tluḥt asemmaqel iggran f iwim? Ad as ḍalbt lmusamiḥa? Yah, yah, riɣ ad ẓreɣ iwi. Ɛafakem, ɛafakem a yelli. Ur as tufit. Ifta, immudda. Ur sul tessent is am isamḥ neɣ d uhuy. Walaynni nekkin, ra gim skreɣ yal lxir lli ujju git ur teskert. Lḥurma nnem, ar samḥ iyi tẓert ma teskert. Azekka zund luqt ad, ar nmaqqar ɣ dar wanu iggi umadl. Asmḍl nns, a kem in dars tafluqt. Dar tiwit ci. Hayyi ftiɣ. Fleɣ kem i tmmara d iwiz. Ittingigi. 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 Ḥuma Ṛebbi ɣ am lliɣ. Ḥuma Ṛebbi ɣ am lliɣ. Amalu. Amalu. بسم الله الرحمن الرحيم. Hay. Tifawin ufulki. Mani ɣ awd tẓrit afulki? Tziwzi yelli-k d iḍ-ad, aylliɣ iffu lḥal. Izd ula kemmi? Ula nekki kullu ma illa yiḍ, islihwi-t ṛṛuḥ yiwim. Tẓrit, ijmeɛ did-k. Kullu ɣaylli fell-as zriɣ iseggasen-ad lli zrinin, izri-t fell-aɣ yan d yiḍ. Ɣikan d yan akis llan. Ibi tesri ṛṛuḥ n tẓerẓit tgellint, tessefsi fell-aɣ kullu ɣaylli fell-as zriɣ. Ur ngi settu mqar d yat. Ma s am tenna? Imma kiyyin, ma s ak inna? Iggut ma inna. Mac yat tɣawsa f sul ɛeqleɣ. Inna a nmiqqir dar wanu, a nḥisib. Tra tẓert ṛṛuḥ i yelli-k asemmaqel iggran is ad ak-tsamḥ. Ula nekki, ɣikan as iyi-tenna. Iwa, ma s az a nteqqel, a namẓ aɣaras, a ncewwer. A nmun d ubuhali. Uma tanra abuhali, aɣaras nxalṭ. Is ma tskert? Ra nhu ɣar waḥdu-yaɣ. Yallah, bismillah. Yallah. هرب الحلوف. واكوك تزميتي يا دا البوهلي. بلعيد، إزد لحالت نك ختالي بدا؟ قا وار تينين ويلي زرينين. أد اغ ياج ربي ف الصباخ نغ. آمين. اش تيزيني؟ زريغ عمي د لا زينة غ زين غ تخيطيبيتي غ يغراسن اد. إس اك ما يهنا الحال؟ ياك ور د يكورا كرا غ ودوار، ور اس د يويغ لاخبار؟ أوا نكين أ بلعيد، كرا ن لاخبار ور داري لان. غوين ور يسن ما يلان غ يكويا نسن أبلا ربي. لا، لا، غاياد نسن يكوت. واه، قمرا وتولا، دوكوار اد زرين غ منيد ينو. أيوا، أيوا. سكوت غ ياي. أوهو، غار زايد، زايد. لا، لا، يروازي زدنس نحاسب حتى ميدن لي نتحينو لي. أيوا، ماني مو هوان وكان؟ قا وادا أكدرور نسن إهوا غيا. نتنين أود ور سنغ. أشكو دكوت تكدرورت ور يي توجات نحقق ماني كان. هرب الحلوف. وخلاص ور تنين تيويت، ور تنين تفلت. بلعيد. يوفاك وكان أد تقابلت ألوطار ان. هرب الحلوف. دا البوهالي. ور اك تباين إجا. هرب الحلوف. لا حيتك. يكز اون سليغ كيغ تهنام. نيكرات غين. بسم الله الرحمن الرحيم. أ يتيني وانا يزران ودماون نون. أشكيد داري أ يوي، أشكيد. يتين، أيي د ور تلكمت. أيي هلي تكرت را تكت إغد. تازرزيت، سامحي أ يلي غ فلام تعداغ. ولا كيي أ مالو، سامحي أ يوي. سامحات اغ أ تاروا نو. سامحات اغ فلاون نتعدا. نكني نسامح اون غ دونيت ولا ليخرت. زرات غير يكويا نون أد اون سامحن. تغاما سول يات تغاوسا. إغ ترام أد تهنو غ لموت نغ، أد تفكيم لعهد نكراتون، أد ور يتغير يان نون واياض. زغ غاساد، أفولكي د على خير أ را يلي كراتنغ. ماد اون زايد لي يكسن غيكاد أ ت تكم س يزوار؟ أيلي غ اغ زوار تكام أكري. والله أ يلي متى س أوفيغ أد يي توريم، أبلا قا ينوال نغ غ ركني نك. رجا ف الله. ملا ديس أد يي تورين ويلي موتنين، راد اون سكرغ يات تمغرا لي جو ور يسكر حتى يان. إس نيت تحققم ما تينيم؟ يفوغ ت شك، ولايني رجا ف الله. أوا غيلاد را نمت نسونفو غ لموت نغ. ليغ اون د لي سول نفل لهنا. لا زينة، أر اد أفوس نم. سمان أ يلي، غار زايد أ كم يهنا ربي. يكوت سول وفولكي لي س اس ريد قلنا تسكرغ. نيغ ام أر اد أفوس نم أ نسلام. ولا كيي أ دا جامع. أر اد أفوس نك أمصيف اد. أهياتا؟ تيف يي د يخسان أياد. كمي نيت أياد. أ مالو؟ نكني ن أياد أ يمي. ور نموت. إسهل لينا أ نتارم إميك غ تمارا لي غ اغ بدا تكام. يسرفوفن اغ يماتون أ دريت للقسيس، بلا هلا يلي هوان. يمي، أنو هاتي د غار غيد. الدور اد اس تين نك الصحت، هان صبري تما. أوهو أ يوي، أوهو، هاتي يسك أ نفرح. الفرح كا اد يكوتن. يسك اس رون نفرح أ يوي. هرب الحلوف. ماخ ليغ يكا وفكان زوند الكمون؟ إغ ور يحوكا يك تافردوت، ور ا ياكا أضو. البوهالي، زيغ تليت نيت غيد؟ ليغ بدا ديسن. ɣ kullu timɣzigin lli asn cctcam kraygat ass. Ur ufan ma f a smummuyn abla nkki. Aywa, ha aqda tiz a ur imil tmcackimt f unfulki. Hiya tiwid ukan yadlli laxbar is ur mmutn. Hrub a lḥelluf. Nkki ditsn a stt inbbrn. Walaynni mnad isawn ur nskr ɣika, icqqa nit is rad tmcackim f ufulki. Ahya ta kmmi, azkka nmmiqqir dar Ssi Mḥend ar nfukku jjrṭa, nẓr ma nskr. Fllaɣ id ur tslimurt. Nkki a ra kki zgurɣ dar Ssi Mḥend. Iz ur tufam ad tskrm afulki bla taẓit? Is aɣ ka yaɣ umarg-ns. Yalla, yalla, kkat amnid-inu. Yalla. Yalla, ar tftut. Yalla, a Zayna, yalla. Hrub a lḥelluf. Ssi Mḥend! O Ssi Mḥend! Qqarn-iyi Ssi Mḥend awi? Nkni kayad a Ssi Mḥend. Ay, hay, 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 hay. Nkni ka. Ini nit nkni tɛrrct. Max awd jjrt-nnun thiyin? Ɣilad naqqs taqqurt. Tḥiylt ixf-nk. A nara lkiɣḍ i umalu tẓrẓit. Nkki kra lɛadl ur t sul giɣ. Ur iyi gis iṣaḥa ɣar ukuray. Is rad didnɣ tawɣt nɣd uhu? Lḥurma n mabnt a lalla Zayna, hat ur nẓḍar i kra lmgrẓat. Ur aɣ tajjim bnadm a ifulki, ad aɣ iḥfḍ Ṛbbi. Hati ur d yadlli a nkks akuray akk akk. Max ca imik. Acku iɣ nn yat tsrt taɣllabt, ra stt id srkasin. Yallah dar tewwura. Bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah. Cura, cura. Azul a Blɛid. Is lḥal xtalli? Wah, ma bɛda d kiyyi sul tssnt akk ism-inu? Wah, zeɛma Blɛid ur akk sul tukzt? Awa hiya iḥfa ilmma d iẓri-nk s lmeɛqul. Hiya iḥfan a leḥfawat, amma iẓri-nu ur t-yaɣ walu. Ahya ur ssmaṭ a lliɣ ẓerraɣ. Irwas ugar is k-ssneɣ lliɣ tmeẓẓit. Ɛafak a Blɛid. Awa hiya jjajlat-nk walu ma sul srsnt teqḍit. Uhu ya uhu. Wah, ssneɣ-k mliḥ. Waynna ma ixṣṣa-k kra. Hrub a lḥelluf. D adda lbuhali. La ḥula wala quwwata illa billah. Ma d ak-t-id a gma ikman s lḥalt-ad igellin? Igellin? Kiyya igan igellin. Lli d ur iwin laxbar i ma ijran ɣ uduwwar. Ma d a gma ijran ɣ uduwwar, ur as-d-iwiɣ laxbar? Awa sidi, hann amalu d tẓerẓit, rad sḍrn lkaɛḍ ɣaṣṣad. Ɣayan af sbuddeɣ lḥalt-inu. Acku teggura-d xtalli nn ur itam ḥetta yan. Imcucka-d dda Jamɛ d Lla Zayna. Ula lbuhali isɣus lḥalt-ns. Ma d awa tinit a dda lbuhali? Iyeh. Manwa? Wellah ur tt-tskar illi-s n ɛemmi. Ay tizwiri stan. Llah innik a dda lbuhali. Azzel a Belɛid dar ijja. Azzel. Akkid ur yaɣ a Belɛid. Hrub a lḥelluf. Awa sidi, ass meqqurn ad. Manak izar ad aɣ-teskrem kra n tazzerdat ifulkin? Tadeggat ad sul iɣ-t-inna Rebbi. Ra ɣinn ibbaqi umarg d leɛyaḍ d uḥwac ar d iffu. Amma ifullusn. Sul ibelda iɛrrcn-in tiqqar s igenna, ha? Rad tcttat s iḍarn ula ifassn. Kullu ma igan afullus ɣ uḍwar, rad as-ng agri. Sul d waɣwi. Max, mnnaw tidzayn a, mnnaw tẓrẓa a dari illan. Ula nekki. Yan umalu a dari illan. Ɣaylli ibayn irwas izd silk u ad as ra nɣ itffuɣ. Cɛur a Ssi Mḥend. Llul rad tagra lkaɣḍ. Yat twalta s rad aɣ tarat nekki d illi-s n ɛemmi. Gawr a Tabelɛid, gawr. Bismillah. Awa ha lxir iffi-d s igudin a Ssi Mḥend. Mac, manza za lwalidayn-nnun? Nɣd ɣar tufit tarbit tjrrut s tidsrit? Tɣẓant a Ssi Mḥend. Is akk nttu lwalidayn-nneɣ. Ijja, amẓ-id-aɣ afus ad ten-id-nawi. Ahya-ta. Ma d amẓ iḍhren? Aynna ukan tnnit, a Ssi Jamɛ. Is akk daɣ giɣ ssi. Awa ɣilad tafruxt lli fell-a iɛemmren, iwi-tt tiwim. Rad ɣamaɣ waḥdu iɣ tgemmi. Ma d am iḍhren iɣ nsmun ɣada iɣ ɣaman ɣ ussan-nneɣ. Najj-itn ad ddren tudert-nsen ɣmklli tt-ran. Ma s tnnit? Aynna ukan trit a Ssi Jamɛ. Nna-yi daɣ ssi. Ɣus ma d riɣ. Ssi Mḥend. Nɛam a Dda Jamɛ. Zayd nzay Ṛebbi, yall kiɣ-d ɣ ḥsab a k-isserbeḥ Ṛebbi. Wi mmi-t a Dda Jamɛ? Winu nekki d lalla-tun Zayna. Baba? Immi? Ma ken-yaɣen? Ur ken-issusem lḥal? A ur tinim berket Llah, ar d-ikcem tnayen awlk. Wah, ur ta akk tfukkam jjrrt. Tinim ad teslimuren. Uhu ya Dda Jamɛ. Wellah ar s awen nferḥ. Hiya nnin-a isɛed Ṛebbi. Amin. Hrub a lḥelluf. Abuhali. Ṣafi, stwant akk limurat? Is akk gaddant? Wah, wah, a Lbuhali. Ikad awa tḥlit iɣ tesɣust lḥalt-nnek. Ur ak-ṭṭfar luqt yat a Lbuhali. Tessufit awal-nnek. Tnnit yad likud nna ra nsḍer nnkaḥ, rad tesɣust lḥalt-nnek. Hati lqul ay igan bnadem. Hiya tahlem akk. Ha? Hiya tfukka. Ar yalli ttinin: Iɣ ur tḥukka, ur sar tfukka. Hiya afukku s uḥukku. Walaynni tɣama sul yat ur ta tfukka. Ma s-tt-igan? Ar ẓriɣ ula nekkin ma d as-munaɣ ussan-inu.